Remède naturel contre la toux. Oubliez les remèdes chimiques de tout genre, ils ne sont pas bons pour votre santé. Ce qui est bon par contre, ce sont ces remèdes naturels, sains, et surtout, diablement efficaces. Pour votre mal de gorge, optez pour la préparation suivante. Prenez du gingembre frais. Faites 3 tranches. Prenez une gousse l'ail. Coupez-la, puis faites bouillir le tout pendant 5 minutes. Ensuite, filtrez, ajoutez du miel, et buvez. Si vous souffrez également de la toux, faites cette préparation. Dans de l'eau bouillante. Mettez une cuillère à soupe de miel. Du jus de citron. 3 clous de girofle. Laissez bouillonner durant 10 minutes, ensuite filtrez, et enfin, sentez.